Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma te arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrtawv arjeq yaerbyan guq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof aqyawf deuv aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf nawq-eu dawq laer dawqcar dawqbymr tiqkawv laer sharlar-eu ma. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf mae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf mae. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqshawq paw laqkhaq caer-aq. Ok. Iqnan heugar jawr-eu deuq maqaer, irkanr paw jawr nae haw luf-eu deuq maqaer, tiqkawv lof-aer gaqnya-eu daefzir garkawv arlawq, รักด้วยความรักของพระเจ้า laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaqnya dzaeqlar kar-eu. Miqyaer-anr gaqnya dzaeqlar kar-eu. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaqnya dzaeqlar kar-eu. Yawqha paeqzaq-anr gaqnya dzaeqlar kar-eu. Yawqha-euq cawq-anr gaqnya dzaeqlar kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq gaq-eu jeq nae-aq, maqzif-a, maqgmq-a. Yawqha-euq gaq-eu jeq nae-aq, hae, uqyaer yaer-awr nae duqkhawf-anr, yawjawf-anr yaer anr taq-euq ircuf khoer lof-aer, uicuiv cuiv taef-aer jawflaf ni, nanrtsar tsovlar-awr, nanrtsar khavlar ngae tiqjawr, gui-ir byov-ir jir-eu mae. Maqgui maqbyov-ir jir khawfni-euq khoer yur-anr nae aqsurghaq dawrnanr le. Ngaq-anr maqdawrnanr nya, tiqghaq-iq maqdawrnanr arlawq. Aqkuiq lawnmr dawrnanr-eu jeq arlawq. Aerkhawf aqduimaf aqkuiq maqngeur mirnae, shiqshaq-eu gaq-eu jeq-aq yawcuiv-a, yawjawf-a, de, yayanr-a. Aerkhawf Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaqnya kar-eu laer kurcawq mawfnya iqnan. Hae ngar bawle zale-eu daefzir laer aer gar heudmq-anr dawqpae taq-awr nae tiqkawv lof-aer dzawluf ma de. Heugar yawshawr saflar-eu arsiq ghoeq siq-eu garkawv-anr tafler-awr nae-aq, nar iqnan-aq ardanq bae-eu siq nga gaq-eu arsiq. Aerkhawf ardanq bae-eu siq-anr maqlar keuvni dzeurlaf ngae, dzawdeuv tif hawr-eu dzawdeuv nyiq aqjeq jeq garkawv la laer arcuiv narkhan nanrghof arcuiv ghof khof haw-ir ma arlawq. Dzawdeuv tif-eu lafkhoer-aq, daefzir lavmuiq ghofdaef lar-eu baoq garkawv arlawq. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต arlawq. Daefzir lavmuiq-eu ghofdaef lar-eu baoq. Miqyaer-euq baoq laer aerkeuv ngae tiqjawr, yaerbof yawoer lafkhoer nar mqbae mir baebae-eu shir-eu, khoerjeq irner iqmalavshav nyiq pav-aer bipav-euq Miqyaer nae khavjeq ghae jeq mr-euq ghawqmya jeq-anr toeqmaeq taq. Aerkhawf, yaerbof yawshuif lafkhoer-aq, Miqyaer-euq baoq laer aerkeuv nar ghawqmya jeq jav mae. Yaerbof yawshuif lafkhoer khawf, aerkhawf huiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq la aernar, Yeqsur shir-euq garnae ghofdaef lar-eu baoq khoer mae. Arlawq, shir-euq garnae bi ghofdaef lar nya ma-iq, maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav Miqyaer gharduq. Miqyaer yawqjeq navluf janrnya mae. Maqsiq nawr aqgeu jeq-anr tanqpuq luf le. Daefzir lavmuiq-eu ghofdaef lar-eu baoq-anr, ghofdaef lar-eu baoq-anr ghoe-awq. Arlawq, baoq laer aernar, Heqlaqsar dawq nar, dunamis laer nga. Dunamis laer aernar, heudawq-aq, bafpur miqsiq laer khawf aermawf. Arlawq, miqdzaq bifduq laer khawf aermawf nga. Dynamite, arlawq, bafpur miqsiq hawr-eu dynamo, miqdzaq bifduq, yawshaef yawbya yawmuiq jeq biduv lar-eu dawqpae duqpur laer aermawf nga. Teumirnae daefzir bi ghofdaef lar-euq baoq heu aqjox muiqlar aernar, tif, ghofdaef lar-euq baoq dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov nya-eu baoq anr mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์นั้น มีฤทธิ์ที่จะลบล้างสิ่งที่ไม่ดีในอดีต Arlawq, aqdui daefzir yawqghaq navluf daefzir dzeurlaf ngae maqmuiq-eu jeq jav mae. Arlawq, haeq teugar khawfni-euq Miqyaer-euq baoq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq, Sanqpaq Yeqsur sifdzae nya-eu baoq anr mae de. Guqdzaq lar-eu jeq-anr, cawqdzaq lar-eu jeq-anr, iqbax naf-eu jeq-anr, สิ่งที่รู้สึกผิด dawqtawvluf heu-anr Miqyaer nae Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq baoq nae sivbyov jir naeqlaf nya mae. Nar ghofdaef lar-eu baoq gardanr aqjox tsoeq nga lar nyiq jeq tiqjeq-aq, nymq-mr-euq gardzaq garkawv-anr ghaqler-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาที่เราเผชิญในปัจจุบัน Nymq-mr yapuq yamawr-eu aqgeu jeq la? Ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awq. Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awq. Arlawq, ghofdaef lar-euq baoq smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, ghofdaef lar-euq baoq-aq, aqkar arsaq yawmuiq-aer saqnya ni daefzir lavmuiq lavpar-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์นั้น มีฤทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่ออนาคต เพื่อจะจบดี เพื่อจะจบสวย เพื่อประสบความสำเร็จในอนาคต Teumirnae Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awr nae aqdui-euq daefzir bi lavmuiq kar-eu, dzeurlaf-euq maqmuiq-eu jeq bi shuir byov jir, nymq-mr yapuq yamawr-eu shaqzanq-anr deuq-anr deuv ghaq hawr-eu aqkar arsaq yawmuiq paq-aer saqler nyani gharduq aqdui-euq daefzir bi lavmuiq bi lavpar kar-eu. Arlawq, teumirnae sanqbof dzawzaq khawf ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awr nae sanqbof dzawnya. Gar mr-eu tsawrhaq khawfni Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awr nae mrnya. Nawr aqgeu gar jawr aqgeu dzerdzaq-anr nae mrluf lawr hawrkhawf, ghofdaef lar-euq baoq maqcawba nya-eu jeq maqjav de ghaqler nya-eu mae. Arlawq, teumirnae teu-aq, dzawdeuv tif, arlawq, bawle zale daefzir dzawdeuv tif lafkhoer anr-eu mae. Arlawq, dzawdeuv nyif lawr nae, dzawdeuv nyif-aq, daefzir muiqlar parlar ni Miqyaer hawr-eu aqdui mr-eu, Miqyaer mr-eu dzerdzaq jav, aqdui yamr-eu dzerdzaq jav. ร่วมมือกับพระเจ้าเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต Arlawq, gm-awr nae yamr-a. Arlawq, Miqyaer mr-eu dzerdzaq jav. Arlawq, มีสิ่งที่พระเจ้ากระทำ Aqdui yamr-eu dzerdzaq jav. มีสิ่งที่เราต้องทำ Miqyaer mr-eu dzerdzaq aqjeq mrla aernar, Miqyaer aqyawf-euq dawq-anr zmq-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Teumirnae, deqnanr nae gui ngae tiqjawr, yaerbof dzaw ngae tiqjawr, aqyawf jawr aqyawf Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu baoq-anr mae. Miqyaer aqyawf-euq dawq-anr, arlawq, yaerbof-anr yaerdawq-anr zmq-awr nae lavmuiq lavpar naeqlaf luf-eu mae. Arlawq, yaerdawq taef-aer maqngeur, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq saflar aqdui naeq-aer bijawr le-awr nae lavmuiq lavpar naeqlaf-euq mae. Yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrluf mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-eu nar, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr nae aqdui-anr lavmuiq lavpar naeqlaf luf mae. Aqdui maqgaq nya-eu teu gaqnya larni, laqkhaq maqcaer nya-eu teu laqkhaq caer nya larni, nuisar maqof-eu teu nuisar of nya larni, maqor coer-eu teu or nya larni, nuima taef paer coer-eu khoer ghawqshaq gaq-eu nuima anr larni, maqmuiq-eu jeq taef-aer mr-eu nuinoeq yawmuiq jeq mr larni, yawqha-euq nuima-anr ghaqler nyani, nuinanq nuiyu anrni, sarjax zifni, Arlawq, yawshawr saflar aqdui lafkhoer gar mrluf mae arlawq. Smr jeq tiqjeq Miqyaer zmq-anr nae lavmuiq lavpar-eu-aq, puqle mawrle-euq jeq zmq-anr nae lavmuiq lavpar naeqlaf-euq mae. Arlawq, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer nan-anr nae maqaer jircoer ni tser jeq yar jeq yapuq yamawr-aq, teu-aq Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu laer ghae-eu jeq pyeuf mae de. Nawmaf arjeq dawqdaq, arjeq deuvma 3 deuvzaq 16 siqnya noeqtaq nya ma laq? Miqdzaq nae maqpuiv, diqpuq nae maqkhov gar taevdov taq-euq saeqma micaer tiq kanr-iq maqjav lof-aer durni, maqshaq maqzanq gar, shaqzanq maqdaq-eu gar, dovlar taq-euq sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Teumirnae, saeqma micaer miqdzaq puiv-awr, diqpuq nae khof-awr nae taevdov taq-euq lof durni, aqdui daefzir khawfni keuvle teurle-eu jeq, puqle mawrle-eu jeq, muiqmuiq doerdoer teu aqdui-euq daefzir-anr shaev-awr nae dzeuq-eu jeq, taev myawf-awr taev muiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, aqdui hageuf ngae tiqjawr, teu-aq Miqyaer mr-eu dzerdzaq nga. Nar aqdui mr-eu dzerdzaq lawr nae, aqdui mr-eu dzerdzaq aqjeq yajanr nga aernar, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yamr nya-eu mae. Nuima-anr dzoeqdzaq mr ngae tiqjawr, aqdui nuinoeq nuima teu Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer tsaq mya laq laer yatser mr. Arlawq, aqdui nuinoeq heu Miqyaer-euq dawq-anr maeqtaq-euq lof-aer, aertaq-euq lof-aer tsaqni dzoeqdzaq yamr nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq aqdui yamr-eu dzerdzaq aqjeq nga laer nar, Miqyaer-euq saflar sheuqghae-eu lof-aer yacan tae-awr, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae yadaef-eu mae. Arlawq, nan-anr nae de yawshawr saflar nawq-anr tersar yawzaq zaq-aer khoeqsar luf mae. Aqbur, aqli-or, aqli deuq arcuiv narhaq luf jeq mya maqtov nar, yawshawr saflar nawq-anr maeqluf mae. Yawmuiq jeq janr nar yawmuiq nga bur, yawmuiq nga lir-or. Maqmuiq jeq janr nar aqli-or taqjanr, aqbur taqmr laer aqdui-anr sheuqghae luf-eu. Smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, haeq heu mae. Puqle mawrle-euq jeq-anr nae ya dzawgeuf, puqle mawrle-euq jeq nae yabi lavmuiq lavpar-eu. Arlawq, nawq-anr puqle mawrle jeq muiqmuiq doerdoer, keuvle teurle jeq muiqmuiq doerdoer teu, nawq-euq daefzir-anr maqbi lavcawv ni bi lavcav-awq. Nawq-euq daefzir-anr maqbi lavmuiq ni bi lavmuiq-awq. Arlawq, muiqdzaeq lar-awr nae arsaq yawmuiq paq-aer saqnya ni gharduq. Arlawq, teumirnae, bawle zale-eu daefzir laer heu dzawdeuv 100 ghofdaef lar-eu baoq, dzawdeuv 200 daefzir muiqlar parlar ni, Miqyaer mr-eu dzerdzaq hawr-eu aqdui mr-eu dzerdzaq aertaq-euq mae. Arlawq, nar aqdui daefzir muiqlar parlar ni, yamuiq yalar par-eu huiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq la aernar, gaqnya-eu teu mae de. Miqyaer aqjox ghae-eu Miqyaer la laer, nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr yawkawr kawr-aer noeqmawr lar-eu jeq-aq, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu taf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. De, Miqyaer-euq shaevdzeuf aqjox ghae la aernar, tser jeq yar jeq tiq ghaq nav aer-aq, Miqyaer-euq shaevdzeuf yawmuiq 31173 jeq aernya-a jeq. Aerkhawf, khoermyav jeq-eu lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq la aernar, haeq heu mae, gaq-eu jeq. Arlawq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, arcuiv taef-aer gaq-eu maqngeur, gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo Yeqsur bidaef le-euq mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr gaqnya-eu daefzir lof-aer yawdaef daeflar ni-euq tiqkawv lof dzawgeuf kar-eu. Arlawq, รักด้วยความรักของพระเจ้า gaqnya-eu daefzir. Hae, nawr lafyaq-anr aerkeuv ngae aqjeq-anr noeqmawr nya. Lafyaq teu aqjeq-anr toeqmaeq-eu la? Lafyaq teu Yeqsur toeqmaeq yawqghaq yawq lawr. Iqbax, nyiq tanr khof dzeurlaf ngae, Lormav dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq khaeq-awr khav-eu yarkhaq dar-eu, kan dzaeqdzaeq-eu, doer dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae lafyaq. Darkawq arbawr katur-awr nae aqlaf-anr taftsov-eu mirnae, aqlaf-anr taftaeq-awr nae bishir-eu mirnae, aqnyoq yaq-eu lof-aer, aqzaf mawrner yaq-eu lof-aer, aqlaf-anr taftaeq-awr nae yaq-eu teu-aq, shafdawr lar paq ghae-eu, daqga lar paq ghae-eu, doer dzaeqdzaeq-eu, dza dzaeqdzaeq-eu, iqbax naf dzaeqdzaeq-eu, mirtsaq khoertav nae mrlaeq dzaeqdzaeq-eu tsawrhaq-a. Darkawq lafyaq-anr taftaeq naeq nga. Teumirnae, darkawq lafyaq teu-aq, khoerngae yamq lafkhoer nar, doer dzaeqdzaeq-eu, iqbax naf dzaeqdzaeq-eu, mrlaeq dzaeqdzaeq-eu, huiq dzaeqdzaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu laer nar, aerlaw hawrkhawf, aqjeq parmawr lar la aernar, Miqyaer-euq zaq gharduq lafyaq teu-aq, gaq-eu jeq, panmaeq-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer aqdui-anr gaq ma. Aqbur-or, Miqyaer aer-eu, Ngar nawq-anr gaq ma bur de. Aqli-or, ngar nawq-anr gaq ma li-or de. Ngaq-euq zaq-or, ngar nawq-anr gaq ma laer Miqyaer aer-eu keuka pyeuf nga. Teumirnae, lafyaq-anr hawmawr ngae, Miqyaer ngaq-anr gaq nga, Miqyaer ngaq-anr gaq nga, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Miqyaer ngaq-anr gaq nga laer smq pov aer-awr, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer smq pov aer kar-eu tiq nyiq smr. Miqyaer ngaq-anr gaq nga, Miqyaer ngaq-anr gaq nga, Miqyaer ngaq-anr gaq nga, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Ngar khawf Miqyaer-anr gaq ma laer smq pov. Ngar khawf Miqyaer-anr gaq ma. Teumirnae, darkawq lafyaq teu-aq, Miqyaer aqdui-anr gaq ma laer aer-eu jeq pyeuf. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur aqdui-anr gaq-eu mirnae, arlawq darkawq lafyaq khoertav bishir le-euq mae. Arlawq aqdui-anr kakhof-eu, aqdui-anr bibuq ir-eu laer, ngar nawq-anr gaq ma de laer, gaqsaef mir-a laer aer-eu ghawqmya ghaq jawr-a. Aerkhawf gaqsaef mir-a laer aer nae bi tafsaef-eu armyav ghaq jawr-eu saq. Tiqghaq jawr taef-a, gaqsaef lef-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur mae darkawq lafyaq khoertav arlawq. Ngar mrshawq dzeur dzeur hawr-eu heu maeq-eu laer laeqhmq jir gar hawr-eu ni haeq heu haeq heu mawr le. Arlawq teumirnae-euq arsaq saqlar gar heu PowerPoint jir dawq-anr naeq le. Heugar คำคมจากหนังดัง laer aertaq nga. โพสต์เมื่อ 2 วันก่อน Aqjeq laer aertaq nga aernar, ความรักมันไม่มีจริงหรอก ผมจะบอกให้ Gaq-eu aqdir gaq-eu jeq maqjav ngar nawq-aer aernaeq nya. ไอ้สิ่งที่เราเรียกกันว่าความรักนะ อันที่จริงมันก็เป็นแค่อัตราแลกเปลี่ยนอีกสกุลหนึ่งเท่านั้นเอง Aqdui gaq-eu laer aer-eu teu-aq, jeqgaf gaq-eu, myawqpar, jeqpar par-eu jeq pyeuf-eu taef-a. ความรักคือการให้งั้นหรือ คุณคิดว่ามีใครจะยอมรักคนที่เห็นแก่ตัวได้ตลอดชีวิตงั้นหรือ Nawr noeq-eu teu aqdir gaq-eu jeq jav-awr, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu tsawrhaq-anr li-eu maqbaw ni gaqnaeq nya taef-a laq? คุณจะให้ได้ตลอดไปงั้นหรือ Li-eu maqbaw ni aqmyanluf gaqnya taef-a laer noeq le laq? ถ้าไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย Nawq-anr tiqjeq maqbif khof naeqlaf nar, nawr tiqjeq maqza khof nar, ไม่มีทาง maqpyeuf ler nya, garma maqdanr-a. สุดท้ายความรักคุณก็จะลดลงอย่างนี้ สุดท้ายความรักคุณก็จะลดลง Aqyawf yawdoer, aqyawf maqgaq khof, aqyawf yawqha gharduq taef-aer sharnoeq nar, nawq-eu gaq-eu jeq teu-aq, byov-ir cuiv-ir, byov-ir cuiv-ir, cuiv-ir duidui taef-a. ถ้าอย่างนี้คุณไม่เรียกมันว่าการแลกเปลี่ยนแล้วจะเรียกว่าอะไร Teulof pyeuf nar, jeq gaq-eu jeq, jeq gaq gaq-awr, jeq par myawq par par-eu laer maqkur mar-iq aqjeq laer kur nmr. รักนะ มันไม่มีตัวตนหรอก Gaq-eu teu-aq maqjav, gaq-eu teu-aq mawrdo maqpov mawrnya, gaq-eu jeq maqpov mawrnya, gaq-eu jeq maqjav. Nawr aqjox sharnoeq le, teu heulof aertaq-euq tsaq mir-a laq? Maqtsaq-eu. Ngar noeq-a tsaq-a de. Ardanqbae ngae ngar aer-eu maqnga laq? Tsawrhaq gaq-eu jeq aqjeq-anr dur-a laer, duqkhawf duqnyaq-anr uqyaer yaer-anr taq-euq lof-aer, jawflaf ni ghae-awr uicuiv cuiv taef, nanrtsar lawflar ngae, nanrtsar khavlar ngae, guijir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq teulof maqghae-a. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq aqdir jav mae. Aqmeq. Aqgar nae mawrlar la aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq laf-awr nae darkawq lafyaq khoertav aqdui gharduq shirdan gar nae, teumirnae aqdui gaq-eu jeq aer-aq, shiqshaq gaq-eu jeq, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq gaq-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaqnya mae. Teumirnae teu khawf tsaq mae tiqtser tsaq-anr nar, shiqshaq gaq-eu jeq, tsawrhaq-euq gaq-eu jeq nar, yawdui baw-a, maqpar gaq coer mir-a, maqpar gaq ma laer. Aerkhawf Miqyaer gaq-eu jeq li-eu maqbaw-a. Nawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr nae maqcaev byov nya de. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr nae maqcaev dov nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf gaqdui dui taq-euq mirnae, Miqyaer gaq-eu jeq-aq, muiq-eu saflar-eu arsiq tiqjeq pyeuf-eu mae. Nawq-euq lafkhoer yawshawr saflar siqyoeq ka-anr lef-eu taf nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf nar, Miqyaer gaq-eu lof-aer gaqnya lar-eu. Aerkhawf Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqhageuf geuf nar, haeq khoer aertaq-eu khoerlof-aer pyeuf-ir taef-a. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 aer-eu, muiq-eu saflar-eu arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, arlawq, arsiq ghoeq siq heu gar maeqhu paw keuvlar-eu, tiqjawr-anr tiqsiq tiqsiq, tiqjawr-anr tiqkawv tiqkawv-aer dzaw ma, arlawq. Aerkhawf heujawr-aq aqduimaf gaq-eu garkawv, gaq-eu garkawv aqduimaf tiqkawv lof-aer dzaw ma. Hae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq aer ngae aqjox ghae la laer, 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 4-anr nae 8-anr keuvni aertaq mae de. 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 4-anr nae 8-anr keuvni aertaq-euq, gaq-eu jeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Gaq-eu jeq-aq, myav maqnav-aer maqjanr ghae-eu uqtaf, nuima maqhuiq-a. Gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr yaeqbawq-aer maqghae-aer, yawqha-anr muiqni taef-aer maqtov-eu uqtaf, nuima paerlar-eu maqkawr-aer, yawdoer jeq maqnoeq-a. Gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-aer, yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr or coer-awr, dawqtawvluf-eu lafkhoer jancoer-eu uqtaf, dawqtawvluf-eu lafkhoer noeqtmq coer-awr, dawqtawvluf-anr daq coer-eu mae. Gaq-eu jeq-aq, byov-ir-eu maqbaw-a. Haer heu ngar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq, aqdui gaq-eu jeq nae maqgaq nya. Aqdui gaq-eu jeq heudeuq maqmr byan nya. Arlawq, tsawrhaq gaq-eu jeq heudeuq maqbi byanlar nya. Aerkhawf, Miqyaer gaq-eu jeq heu-anr nar, arlawq, Miqyaer gaq-eu jeq heu hageuf nar, Miqyaer aqdui-anr heulof gaq-awr, Yeqsur aqdui-anr heulof gaq-awr, aqyawf-euq gaq-eu jeq hageuf nar, aqdui khawf gaqdzaw-awr gaqnya lar nya mae. Gaqdzaw ma aer sher. Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae gaqdzaw-awr gaqnya lar ma. Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae gaq ma. Khoerjeq aqdui tsawrhaqzaq-euq gaq-eu jeq nae-aq, tsawrhaqzaq-euq gaq-eu jeq nae khoer uqshoe aer-eu lof-aer mae. Jeqgaf gaf-eu lof-aer, jeqpar myawqpar par-eu lof-aer, nawr ngaq-anr tiqjeq bif nar ngar nawq-anr yabif-a, nawr ngaq-anr pyur bif nar ngar nawq-anr aryamq yabif-a. Arlawq, aerkhawf Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, khoerjeq heujeq baqdanae maqnga. Nar gaq-eu jeq-aq, byov-ir maqbaw-a, gui-ir maqbaw-a, tsaev-ir-eu maqbaw-a. Arlawq, lawrgawv gawv ma yur-eu lof-aer, arlawq. Mirnae gaq-eu jeq-anr haw ma. Gaq-eu jeq-aq, nuijeq taf-aer huiqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer sher. Arlawq, aqjox-aer aertaq la aernar, 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 3 lafkhoer, tsawrhaq yawdaef daef-eu lafkhoer, mqmir lafkhoer nae huiqdui dui-eu smr jeq jav-a jeq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, hawr-eu gaq-eu jeq. Aerkhawf huiqdzaeq dzaeq-eu jeq aqjeq tsaq, gaq-eu jeq. Jan-eu jeq-aq, dzeurlaf-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae jan-eu nga. Noeqtmq-eu jeq-aq, aqkar jav-eu jeq-anr maqkeuvle-eu jeq-anr noeqmawr nae noeqtmq-eu nga. Aerkhawf gaq-eu jeq-aq, haeq nymq-mr nae, nymq-mr nae tiqjeqpaq-anr dur-a. Tiqjeqpaq lof-aer-a. Gaq nar, uirseuq seuq naeq-eu, nawmaf beu maq uirseuq naeqlaf nga. Uirseuq luf maqlaf-awr, ghoe pyeuf taq mir daef jeq nga. Lafdzawr dzawr naeqlaf sher mae, gaq ma. Ok. Lafma tsawqdov naeqlaf ma. Ok. Khoerjeq, nawr lawnmr-aq laqkhaq caer caer jawr dur nawq-eu armar paw jawr ghaq laqkhaq maqcaer mawf nga. Aqyawf-anr tiqjeq maqngeur, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer lafma tsawqdov naeq-aer naeq-a. Ok. Gaq nar tiqjeqpaq janrdov naeqlaf mae. Maqgaq nar tiqjeqpaq laer mawrlar mae laf? Aerma maqgaq-eu tsawrhaq, maqgaq nga laer byae nar tiqjeqpaq mawrlar mae laf? Aqjeq nae mawrlar? Myavnuiv haw khawf ganq tsawvlar-eu lof-aer lawr laer mr tanr nae, nuima paer-eu khawf mr tanr nae lar beu aqnyoq tanqlar-eu lof-aer nar, dawrnaq-aer ya aer nar gaq-eu jeq khawf tiqjeqpaq yamawr lar. Aqmeq. Aqgar nae bimawr larluf le nawr, nawr gaq-eu jeq aqjeq nae bimawr larluf le? Tiqjeqpaq-anr nae bimawr lar-awq. Hae ngar aernaeq nya, pyur maqjir ni gaq-eu jeq bimawr-eu. Lafma tsawqdov naeq-eu pyur yajir mae laf? Haer maqtsawqdov naeqlaf ngaq mae, pyur yajir-eu lof-aer tsawrtser navnav tsir mqsiq-a lawq. Pyur shar-eu nmr-ar dzaeq bifnaeq laf paq nga laf teu-a lawr beu-a. Ok, ok. Laer laf duq naeq-eu, uirseuq seuq naeq-eu, uirseuq luf ma teu. Ok, tiqghaq navnav nmr siq-ar nga laer myavnuiv huiq taef pyeuf-ir mirnae laf. Ok, hae-eu, de, gaqma laer bisiq-awq. De, jan-eu jeq anr-awq, noeqtmq-eu jeq jav-awq. Jan-eu jeq anr noeqtmq jeq jav aqgeu gar nae mawrlar aernar, nawr gaq-eu gar nae mawrlar-eu mae. Nawr maqgaq nar jan-eu laer aernae jaqmyawf paq. Nawr jan-eu jeq anrma laer aernae gaq-eu jeq-anr nae yabi dovlar de. Nawr noeqtmq-eu jeq jav nar aqgeu gar nae mawrlar aernar, gaq-eu gar nae mawrlar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae tsawrhaqzaq-eu maeqshi bisiq bimawr-eu jeq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq teu-aq, gaq-eu gar nae yabi mawrlar. Aqmeq. Teumirnae tsawrhaqzaq-eu gharduq bisiq nya gharduq huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar, gaq-eu jeq teu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae Morseq-anr khaqlo terbyaf nyiq byaf bafnaeq-awr nae, zanrdawq khofdawq 10dawq bifnaeq-eu khoer, Irsaqleqlav tsawrhaq zanrdawq khofdawq 613 dawq lavpyeuf-a. 10 dawq zar 613 dawq lavpyeuf-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur nae nyiq dawq taef-aer lavpyeuf-a. Nyiq dawq taef-aer lavpyeuf-eu aer-a, tiqdzer dzaq-aer nar tiqdawq taef-a. Gaq-eu laer aer-eu heudawq mae. Aqcawq Yeqsur narhaq ler nga. Dawq teumyavni jav gar nae, dawq teumyavni jav gar nae, yaerbof teumyav pur jav gar nae, deuvmaf teumyav deuv-anr gar nae, deuvzaq teumyav deuv-anr gar nae, huiqdzaeq dzaeq-eu dawq, zanrdawq khofdawq, zanrdawq aqgeu dawq la aernar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu tiqdawq jav taef mae. Gaq-eu, nyiq dawq par lavpyeuf nar, gaq-eu khoer Miqyaer gaq-awq. Aqcawq-anr gaq-awq. Miqyaer gaq-eu lafkhoer, yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Teumirnae gaq-eu jeq heu-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq navmaqtser huiq-eu jeq pyeuf-awr, gaq-eu heu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq pyeuf-eu mae. Hawr-eu gaq-eu jeq heu-aq, yawshawr saflar arsiq ghoeq siq aerkeuv taq gar nae, siq baebae le-eu arsiq yawbae siq nga. Arlawq, yawshawr saflar arsiq khoer ghoeq siq-aq jirjeq laer laer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Teumirnae gaq-eu jeq heu-aq, yawshawr saflar-eu arsiq yawbae siq nga. Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf nar, gaqnya mae. Aqmeq. Ngaq maeqnan aer cawq sher ngar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr gaqnya lar ma. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr gaq ma. Smq pov aer sher teulof-aer, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr gaq ma. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr gaq ma. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr gaq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, gaq-eu jeq heu-aq maqawq-a, maqawq-a. Gaq-eu jeq heu-aq zawr shaq-eu mae. Miqyaer aqdui-anr gaq ma laer aer-eu teu yawawq nga laq? Yeqsur aqdui-anr gaq ma laer aer-eu teu yawawq nga laq? aqyawf-euq mawrdo ya lawrnaeq-euq, aqyawf-euq aqkuir aqlaf lafyaq-anr bi taftaeq-awr nae, darkawq lafyaq taftaeq-awr nae, aqyawf-euq gaq-eu jeq bimawr lar. Aqli-or, ngar nawq-anr gaq ma de. Aqbur, ngar nawq-anr gaq ma bur de. Ngaq-euq zaq-or, ngar nawq-anr gaq ma. Ngar khawf nawq-anr gaq ma laer tiq ghaq maqaer-a bur. Aer ma laq? Ngar khawf Yeqsur gaq ma-aer jeq. Arnavni gaq le. Arcuiv taef, arcuiv lavnmr gaq-eu jeq mir arcuiv taef laq? Nawq-eu gaq-eu jeq aqjox bimawr lar le. Nawr aqyawf-anr jaceuq luf ma laq? Aqyawf-anr ngaeqcawq luf ma laq? Guiqlanq shar-eu lafkhoer aqyawf garkawv janaeq luf ma laq? Yeqsur ngaq-anr gaq nga, Miqyaer ngaq-anr gaq nga, nar nawr sarkir kamq naeqluf ma laq? Arlawq, hae Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui-anr gaq maeqnaeq laf mae. Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir-eu gar nae bimawr naeqlaf-euq. Gaqma laer nuitsaev yabi-eu mae. Miqyaer gaq-eu jeq hageuf ma laer nuitsaev bi-awr, Miqyaer gaq-eu jeq nae gaqma laer. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 14 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, dawqtawvluf-euq khoertav yawqjeq navluf byanlarni ganrdzanq-eu gaq-eu jeq dmdav ghae-awq. Yawqghaq navluf gar jawr deuq-aq maeqtsoeq dmluf nga. Nawr irkanr nae dov-ir ngae, maeqtsoeq maqdm ni dov-ir ma laq? Dov-ir jeq ngaq-eu maqdov-ir laer tiq ghaq maqaer-eu. Maqdov-ir paq, maqdov-ir paq, maeqtsoeq dm-anr nae dov-ir. Dov-ir maqdm ni dov-ir nar, tsawrhaq nga teu-aq, aqdzawq nga teu-aq, maqganr-eu jeq nga teu-aq laer yabi haw mae, yabi aer mae. Aerkhawf, armyav ghaq gaq-eu jeq dm nae dov-ir luf, nawr gaq-eu jeq dm nae dov-ir luf ma laq? Miqyaer-anr gaq ma. Aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr puqle mawrle khawf gaq ma. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf ma. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq ma. Aqda heughaq aqyawf narkhan aqsurghaq uiqluf-eu tsaq. Aqyawf-euq miqzaq uiq-awr nae can nga. Lafbui mirkhanq-anr marmar ni de ngar noeq-a, aqyawf Kalizaq dur laer jan nya. Lafbui mirkhanq-anr jawr-eu daefdzaq-eu tsawrhaq tiq ghaq nga. Nar daefdzaq-eu khoerngae khof heu ngae khof khof lar nar, lafbui mirkhanq dawqdae gharduq kharngeur gar dawqdae gha-ir ma laer aqyawfnyaf bawqdzaq taq nga. Aerkhawf, aqyawf-euq miqzaq narlar-awr nae-euq, arlawq, aqma narlar-awr nae nar jeq-ir nar ghaq maqanr. Aerkhawf, nuinoeq aqbaw dawq ngaeq-aq ngaeq nya. Aerkhawf, aqkuir aqlaf maqluv nyani pyeuf-ir-eu nar, khaqdzerzaq heughaq aqyawf miqzaq uiq-awr nae, aqyawfnyaf nae heugar heugar gha-ir ma laer kharaer taq-euq gar uiq uiq-aer can can-aer dawqdae gha-ir mae. Aqsher, gaq-eu jeq arnavni hawmuiq-eu nga. Gaq-eu jeq arnavni ghaq zalar paq ghae nga. Arlawq, aqda heughaq aqyawf-euq miqzaq-anr gaqnya gar, arlawq, ngaeq-eu taef-aer maqghaq yamr dovlaf-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 18 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, zaqdeuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq dawq hawr-eu maeqlar nae taef-aer taqgaq. Aqdir gaq-eu jeq bipyeuf-awr mrdov shardov laf-awq. Dawq ngaeq muiq-eu taef-aer maqngeur, dawq muiq ngaeq-eu taef-aer maqngeur, mrdov shardov laf-awq. Dawqmuiq taqngaeq laer aer maqngeur de. Aerkhawf dawqmuiq ngaeq nya-awr sarjax zawr dzaq nya, arlawq, คนหน้าไหว้หลังหลอกมีเยอะ arlawq, maeqshi-aq muiqnaeq laf-awr narkhan-aq dawqdoer ngaeq jabu jadoer, khaqmae pawqcoer caf, ngar maqaer-a de. Maqmuiq naeqlaf ghawqmyani jawr-a. Haeq khoerjeq miqcoeq miqma heughaq, Jane Satterfield laer kur-eu ghaq, Nar, aqyawf miqcoeq miqma aqyawf zaqmiq smr ghaq jawr-a. Nar, haeq teugar ตึกเรียน lawr. Laftav dzaw duq jav-awr nae lafov tiv-aq, ห้องประชุมเจ้าหน้าที่ ห้องมีเดีย ngaq office khawf jav gar, teu nymr tsovnaeq laf-eu ghaq, aqma heughaq, iqcoeq miqma heughaq, arlawq, aqyawf shaqlaf-eu mirnae shaq-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq siqnya. Ngar jeqgaf jeqka mr-eu aqcawq tsawrhaq-anr ghawqmyani mawr nae dawqmuiq ngaeqnaeq laf-eu ghawqmya ghaq, sarjax khawf dzaqnaeq laf. Tiq ghaq mar ngar dzaeq 4 lam baf bifnaeq ma laer aer-eu tiq baf taef khawf maqbifnaeq laf. Yaerdawq khawf nymr heu tsov gar. Aerkhawf aqma heughaq, ngar guiqlanq shar-awr nae ngaq-euq zaqmiq deuq-anr ngaeqcawq ir la. Saqlaq-awr de laer aer nae ngaeqcawq ir-awr nae, aqyawf aerkhof laf-eu, ngaq ha taeqzaq yaerdawq khawf nymr tsovnaeq nya laer aer-awr nae-euq, Satterfield Wing laer boftaq maqgar gar maeqhu paw arlawq, Jan Satterfield aqyawf nae tsovnaeq laf. Arlawq, teumirnae gaq-eu jeq-aq ngaeq-eu taef-aer maqjir-a. Gaq-eu jeq-aq dawqmuiq ngaeq-eu lof-aer yawmuiq jeq yamr dov laf. Aqmeq. Haeq teumirnae, haeq Miqyaer-anr siqnya-awr Miqyaer gaq-eu jeq nae gaqnaeq laf-eu gaq nar mrdov laf-eu mae arlawq. Gaq-eu aer ngae tiqjawr oeq jeq jav. Arlawq, gaq-eu oeq jeq ardanq bae-eu aqjeq nga aernar, Heqlaeqsav dawq nar storges laer aer nga. Storges nar, zawqjir yawqha paeqzaq-anr gaq-eu, shiqshaq taf-eu, aqyuif aqnyir maernmr dmrma yawqha paeqzaq gaq-eu de. Teu yawmuiq mae de. Teu yawmuiq mae. Aerkhawf tiqdzerdzaq aernar, yawqha paeqzaq-anr nae gaq dzaeq-eu ghaq laer baw noeqtaq nya ma laq? Yaqkov hawr-eu Ersawr garkawv, Irtsav aqsur ghaq-anr gaq dzaeq-a? Ersawr ghaq-anr gaq dzaeq-a? Aqma ghaq aqsur ghaq-anr gaq dzaeq-a? Sher arlawq, shiqshaq taf-eu gaq-eu aer nar haeq aqyawfnyaf maernmr gaq mae laq? Aqcawq deuvlar nar, tiq ghaq tirghaq gaq-awr nae aqcawq-anr deuv mae. Aerkhawf aqyawfnyaf-euq yawkaq khawfni-eu tiq ghaq tirghaq saef paq-aer pyeuflar. Haeq teumae tsawrhaq gaq-eu jeq yawmuiq mae laq? Aernar yawmuiq mae. Aerkhawf byan mae laq? Muiqjir mae laq? Aernar maqbyan-a, maqmuiq jir-a. Gaq-eu nyiq jeq tiqjeq, philios arlawq, cawq gaq-eu lof-aer gaq-eu, nuinoeq dur-eu mirnae, nuinoeq tiqgar tsaq-eu mirnae gaq-eu, teu yawmuiq mae. Arlawq, sanqbof dzawnymr ir gar mrcawq aqgeu gar khawf, yawqha-euq cawq yawghoer teu yawmuiq mae de. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, cawq maqngeur nar, cawq-anr ghoer-eu lof-aer ghoer ma laq? Cawq-anr gaq-eu lof-aer gaq ma laq? Maqmuiq-eu dzerdzaq-anr khawf par pyeuf-ir nya. Cawq mirnae yawlaeq khawf maqlaeq-eu lof-aer, arlawq, zaqhuiq zaqnyir tser-eu khawf pardov lar nya. De, haeq teumae gaq-eu jeq aer ngae tiqjawr, uqsoe khoerghaq nae aertaq-euq lof-aer lawr. Ngaq-anr muiq nar muiqnaeq, arlawq, ngaq-anr maqmuiq naeqlaf nar maqmuiqnaeq, ngaq-anr gaq nar gaq, ngaq-anr maqgaq nar ngar khawf maqgaq laer khoerjeq-aer gaq-eu smr jeq tiqjeq, eros, erotic, romantic, arlawq, shiqshaq jir, arlawq, aqbur aqli miqsawr yozaq gaq-eu jeq, teu yawmuiq mae de. เรื่องเพศ aerma aqbur aqli sheuqdanq dzaq-eu teu-aq Miqyaer-euq nuinoeq-a, Miqyaer nae bae-eu jeq pyeuf-a, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-a. Aerlaw hawrkhawf, tsawrhaqzaq zmqjawv zmqcawv taq-awr nae, khar noeq khar lov lof-aer maqmuiq maqshawr-eu jeq ghawqmya jeq dovlar nya. Teumirnae haeq tsawrhaq gaq-eu jeq aer ngae tiqjawr, shiqshaq taf-eu, cawq gaq-eu, miqsawr yozaq gaq-eu aer teu, yawmuiq mae laq aernar, yawmuiq dzerdzaq jav. Aerkhawf muiqjir byanjir mae laq aernar, maqmuiq jir maqbyan jir-a de. Haer teumae, yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae taef-aer gaq nar, maqzif nya de. Nawr nawqha-euq paeqzaq-anr khawf muiq-ar, nawr nawq-euq cawqdeuq naeq-aer khawf muiq-ar, nawr aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr miqsawr yozaq zaqmiqzaq khaqdzerzaq khawf muiq-ar. Aerkhawf teudeuq byan dzaeqlarni, gaqnya dzaeqlarni-aq, aqkaqpeq Miqyaer gaq-eu jeq nae gaq-awr nae taef-aer, arlawq, khoerjeq shiqshaq taf-eu yawqha paeqzaq-anr gaqnya dzaeqlar, cawqcawq-eu tsawrhaq-anr khawf gaqnya dzaeqlar, miqsawr yozaq-eu yawkaq gaq-eu jeq khawf byan dzaeqlar-eu mae. Aqmeq. De teumirnae haeq khoerjeq yawqha gaq-eu jeq nae taef-aer gaq nar maqbyan-a, nuima cawvlar. Arlawq, aqli Daqyeqlar gaq-eu ardanqbae heu smr jeq-anr tafler nae-euq, arlawq, gaqma laer noeq-eu maqgaq zif nya-aer arsaq saqlar ngae maqsaq muiq nya-aer paq-aer pyeuflar-awr nae, aerkhawf Miqyaer-euq gaq-eu jeq za-awr nae gaq muiq nya mae laer jan ma. Arlawq, tiqpov sarkir yakaq maqli-eu de nar de, heu. Teumirnae, de, yawqha-euq gaq-eu jeq nae taef-a aqjeq-anr dur-a laer, duqkhawf duqnyaq-anr danq-eu uqyaer yaer danqtaq-euq lof-aer jawvlaf ni ghae-a. Maqdawr nanr paq-aer dawr nanr paq-aer maqghae. Nanrtsar lawflar nanrtsar khavlar nar gui jir shawq ya. Aerlawq hawrkhawf Miqyaer gaq-eu jeq-aq tsirler maqbaw-a. Ircuf lawrgawv gawv ma lof-aer aqdui-euq daefzir-anr irlaq laq-anr taq-awr nae gaq ngae tiqjawr, Miqyaer gaq-eu lof-aer gaqnya-eu mae. Teumirnae Miqyaer gaq-eu jeq aer sher, hageuf-awr nae gaq ma. Aqmeq. Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq-awq laer, haeq heugar nae dzawgeuf-eu oeq jeq ngaq jeq-anr ir ma de. Teumirnae nymq-mr gaq-eu jeq aer ngae tiqjawr nymr pov ghovshaw ma laq? Gaq-eu jeq nyiq jeq taef-aer parbi ma de. Yawqha-euq gaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer gaq-eu jeq aer sher. Yawqha-euq gaq-eu jeq yawmyaq mae laq? Yawshawr mae laq? Yawzif mae laq? Ma. Miqyaer gaq-eu jeq lawr nae Miqyaer gaq-eu jeq yawmyaq mae laq? Yawzif mae laq? Yawshawr mae laq? Teumirnae aqdui yawqha-euq gaq-eu jeq nae taef-aer maqngeur. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaqnya lar-awr gaq kar-eu. Ardanqbae-eu jeq-aq, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr gaq-awq laer sher. Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr gaq ma. รักโดยรับความรักของพระเจ้าก่อน Arlawq, รับความรักของพระเจ้าก่อน Haeq yaerbof heudeuq-aq zawr muiq-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv mae de. Aqdui paeqzaq lo hawqlawr garkawv bof myanq taq ma lawr. Khar ir kharlar ngae tiqjawr, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 19 aer-eu, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae aqdui gaq-eu ma. Miqyaer ngaq-anr jeqhu gaq-eu mirnae ngar gaq-eu ma. Irsher, Miqyaer ngaq-anr jeqhu gaq-eu mirnae ngar gaq-eu ma. Tiqpov siq. Aqjeq laer? Miqyaer nawq-anr jeqhu gaq-eu gar nawr hageuf-awr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae gaqnya lar-awq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer aqdui siqnya ma. Arlawq, Yeqsur-euq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq arnavni huiq-eu la? Miqyaer-euq gaq-eu jeq arnavni huiq-eu la? Yeqsur-euq gaq-eu jeq arnavni huiq-eu la? Aernar, Erpersu deuvma 3 deuvzaq 18 aer-eu, nawmaf tsawrshawr dawqtawvluf naeq-aer Kali-euq gaq-eu jeq arnavni dzer-awr, arnavni manr-awr, arnavni naq-awr, arnavni gor-eu nga laer siqnya larni khawf, ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Haeq heu aqdui-euq guiqlanq shardawq uqdzan tiqdawq bipyeuf-awq. Miqyaer gaq-eu jeq bisiq nya lar lawr. Ngaqma ngaqda Miqyaer gaq-eu jeq bisiq nya lar lawr. Ngaq-euq paeqzaq Miqyaer gaq-eu jeq bisiq nya lar lawr. Ngaq-euq ngaqbur ngaqli Miqyaer gaq-eu jeq bisiq nya lar lawr. Ngaq-euq tsawrhaq Miqyaer gaq-eu jeq bisiq nya lar lawr. Miqyaer gaq-eu jeq siqnya-awr, Miqyaer ngaq-anr gaq nga laer nuima tmqjawv ni ghaenya-awr nae, Miqyaer-anr gaqkhof nya-awr, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf gaqkhof nya ni. Miqyaer-euq gaq-eu jeq arhuini huiqlar aernar, arcar pawcaev ngae khawf maqcaevle nya, armar pawcaev ngae khawf maqcaevle nya, mq khoertav le-eu laer le-eu khawf maqle le nya, danqdanq paw ir-eu laer ga khawf maqir le nya. Nawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr nae coeqdov ghae le laer aer ngae tiqjawr coeqdov nya mae laq? Maqcoeqdov nya. Nawr aqjox-aer jawf, aqjox doer, aqjox ghae gar khawf Miqyaer nawq-anr gaqghoeq jir taq mae, gaqkhmq jir taq mae. Yeqsur gaq-eu lof-aer gaq-awq. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 12 aer-eu, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr dawq heulof-aer bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq gaq-awq. Yeqsur gaq-eu jeq hageuf-awr nae, khoerjeq aqkaqzaq-anr guiqlanq dawq maeqbae baelar-euq saqlaq lor Pirteuq hawr-eu aqma Lur laer kur-aq, Switzerland nae-euq nar, aqma Lur, Lur nar Lurta heugar nae nga, Ruth arlawq, aqma Lur arlawq, nar saqlaq lor Pirteuq. Saqlaq lor Pirteuq ghaq aqkar pu ler gar tanrjoe bidae-awr bibeuf saef-a. Nar aqma Lur ghaq khoertaf nar, aqyawf mirkhanq-anr of-ir-awr nae ngar ghaq mawr-ir nae heugar khawf ghaq mawr lar mae. Aqma Lur ngaq-anr heulof-aer janaeq laf. Aqkaqzaq naeq-aer jawrlar ngae, aqkaqzaq-anr maqkhawr caf-ir nya jeq. Aqkaqzaq aqjox ghae maqsiq jeq. Arlawq, aqyawfmaf lof maqdur mirnae aqkaqzaq-anr maqgaq nya nya jeq. Aqyawf khoer tsov nae jawrler-eu khawfni-eu, khar lar ur mawf ngae lar ur, khar nyaef mawf-eu jeq nyaef, khar yur mawf-eu jeq yur, tov tov tav tav-eu yufzar beuganq-anr khawfni khoerlof le-a jeq. Nar par lavtov maqghae beuq arlawq. Lafov khof nae yawmuiq par-aer aerma ngaeqcawq-anr nae maqngeur nar arlawq. Teumirnae aqyawf taef-aer yawsanr-ir laer, Miqyaer-eu laer, maqgaq nya nya ngaq, maqgaq nya aqkaqzaq-anr dawq, jawr gaq nya-eu tov ghae-eu. Nar Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr shar le jeq, Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu jeq bifnaeq laf-awq. Nawq-euq gaq-eu jeq bifnaeq laf-awr nae aqkaqzaq-anr gaqnya ni. Nar khoernar-aer, aqkaqzaq-anr gaq-eu nuima anrlar nya laer, aqkaqzaq aqjox janr-awr khawfni, teunav nav doer-eu jeq maqpyeuf, teunav nav dza-eu jeq maqpyeuf, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawmawr nya lar, Miqyaer haw-eu lof-aer haw, Miqyaer noeqpoeq-eu lof noeqpoeq nya lar, Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr taq aqkaqzaq laer aqkaqzaq-anr gaqnya lar. Teumirnae saqlaq lawr Pirteuq aqyawf khaqdzerzaq bibeuf saef khawf aqkaqzaq-anr nuima maqnar, iqnan keuvni aqyawf aqkaqzaq gharduq-anr gaq-awr aqkaqzaq gharduq guiqlanq shar caw luf ma-aer. Aqmeq. Haeq teu tsawrhaq-euq gaq-eu jeq nae maqgaq nya. Aerkhawf Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaqnya mae de. Teumirnae nawr nymq-mr noeqmawr sher, nawr maqgaq nya-eu, nawq-euq gaq-eu jeq nae maqgaq nya-eu tiqghaq navnav jawrlar laf. Nawq-euq gaq-eu jeq nae maqgaq nya gar maqaer de. Aerkhawf Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae gaq-awq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq ma. Ngaq-euq gaq-eu jeq nae จุดจุดจุด-anr maqgaq nya-eu khawf, จุดจุดจุด toeq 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 laer aer ngae tiqghaq paq-anr noeqmawr ma laq? Ngaq-euq gaq-eu jeq nae toeq toeq toeq-anr maqgaq nya-eu khawf, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae gaq ma. Uirseuq seuq naeq ma. Lafma cawqdov naeq ma. Dawqcawq puq ma. Hageuf naeq ma. Aqmeq. De, jan-eu lafkhoer noeqtmq-eu jeq jav-awr gaq-eu jeq mrdov laf-awq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae, arlawq, aqma lur aqyawf-euq gaq-eu jeq nae maqgaq nya-eu law hawrkhawf, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae gaqnya lar-eu lof-aer, ardanqbae jeq aqjeq-a laer? Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq-awq. Arlawq, aqdir aernar หัวข้อ lof khawf dur mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq nuima lavcawv naeqlaf-euq tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awq. ยกโทษให้กับคนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ De, nawr maqgaq nya-eu aqsurghaq jawrle. Nawq-euq nuima lavnar lavcawv naeqlaf-euq aqsurghaq-anr noeqmawr lar nya. Khoerghaq-anr noeqmawr, noeqmawr nae dzawq miqbeu micaer baflaf ler ma. Miqyaer-euq miqbeu micaer-eu gar jav mae. Aqmeq. Miqyaer-euq dawqmaeq-eu lof-aer, arlawq, aqdui gaq-ir kar-eu Miqyaer-euq dawq aqjeq laer aertaq la aernar, nawq-euq nuima lavcawv naeqlaf-euq tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awq. Ok, khoerjeq, nawr tiqghaq nae nuima maqbi lavnar, nuima maqbi lavcawv-euq tsawrhaq aqlaf baqdir sher. Or, nawmaf yawqghaq navluf heu nuima bi lavcawv bi lavnar haw ngaq-awr lawq. Nuima bi lavcawv, nuima bi lavnar haw ma laq? Uqshoe maqbi lavcawv maqbi lavnar haw-eu tsawrhaq aqlaf baqdir laer aernaeq ngae baqdir lawnmr-aq, nuima bi lavcawv bi lavnar-eu taef-aer maqngeur, jaqmyawf myawf-eu laer ghae-a khoerghaq. Yawqghaq navluf tiqngae maqngeur nar tiqngae, tiqjeq nae maqngeur nar tiqjeq nae, tiqghaq nae maqngeur nar tiqghaq nae, nuima bi lavnar haw, nuima bi lavcawv haw. Aerkhawf nymq-mr-aq nawr noeqmawr, nawq-anr nuima lavnar-eu, nawq-anr nuima lavcawv-euq tsawrhaq-anr noeqmawr nae aqyawf-anr iqbax pyaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq miqbeuv micaer haeq huiqma. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 13 aer-eu, tiqghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiqghaq-euq khoertav tiqghaq iqbax taqkhar za nar, tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Kali nawmaf-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq iqbax yapyaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi taftaeq-awr nae saf tsaevler luf ngae, aqyawf aer-eu dawq khoer-aq baoq-anr gar nae-a, meuq gar nae-a, aqdui jir aqyawf gaq-eu jeq hageuf-awr nae, aqyawf ngaeq-eu lof-aer yangaeq nya, aqyawf iqbax pyaeq-eu lof-aer aqdui jir iqbax yapyaeq nya de. Sanqpaq Yeqsur aqyawf baoq zmq-awr nae, mqtav ghaqkhaer, armyaer, arkhaq, arjuir, ardui ghaq kurka lawnmr-aq kurka nya. Aerkhawf maqkur ka-ir. Maqngeur nar, aqyawf lafnoer laer beuvghae-awr nae miqdzaq bi oe-awr nae bipuiv saef jir lawnmr khawf bipuiv saef jir nya. Aerkhawf aqyawf khoerlof maqjanr-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf oe-aq yarkhaq darle-eu laer oe-eu maqnga. Aqyawf maqmuiq-eu tsawrhaq-anr lavsaef le-eu, lavcawv le-eu, lavbyov le-eu laer oe-eu maqnga. Maqmuiq-eu tsawrhaq bimuiq lar-eu laer khaq-awr khaq ghaq-eu maqngeur, gaq-awr gaq ghaq le-euq mae. Nar aqyawf aqjox aer la laer, Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr tafsaef naeqlaf-eu, ngaq-anr hawdoer luf-eu, ngaq-anr aqjaf jafluf-eu, ngaq-anr aer doer luf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf tiqjeq siqnya-awr nae teulof mr-eu maqngeur-a. Aqyawfmaf maqsiq nya-aer mr gar iqbax pyaeqnaeq-awq. Teumirnae, de nawq-anr nuima lavnar-eu tsawrhaq maqsiq nya, maqsiq nya, maqsiq nya-eu mirnae mrnaeq laf-euq mae. Aqjeq-anr maqsiq nya laf? Siqnya siqnya mr gar dur maeq khoer-a lawq. Aqjeq-anr maqsiq nya laf aernar, Miqyaer-anr maqsiq nya. Miqyaer-euq dawq-anr maqsiq nya. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr maqsiq nya. Nawr ghaqmae siqnya lar. Nawr Yeqsur siqnya lar mae. Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer nawr taqnya lar. Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taqle laer nar, aqjeq-aq, aqyawf-anr iqbax taq-eu tsawrhaq-anr, aqyawf-anr nyaef-eu tsawrhaq-anr, aqyawf-anr diq-eu tsawrhaq-anr, aqyawf-anr tafsaef-eu tsawrhaq-anr aqyawf iqbax pyaeq-eu mae. Teumirnae, Kalizaq laer aer-eu-aq, Kali lof-aer mr-eu tsawrhaq-anr aer-eu ma nae. Aqmeq. Kalizaq zaqlanr laer aernar, Yeqsur Kali aqjox-aer janr ma-iq khoerlof-aer janr-awr, Yeqsur Kali aqjox-aer mr maeqnaeq laf ma-iq khoerlof-aer mrcaw gar aer ma nae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr iqbax pyaeq maeqnaeq laf mae de. Teumirnae aqdui jir iqbax yapyaeq tsaq. Haeqnymr myavnuiv nuiv taeq-awr nae ngaq maeqnan aer caw sher. Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-euq gaq jeq hageuf-awr, ngaq-euq nuima lavnar naeqlaf-euq tsawrhaq-anr, ngaq-euq nuima lavcawv naeqlaf-eu tsawrhaq-anr, haeqnymr tiqkhaeq nawr noeqmawr-a. Aqsurghaq nawq-euq nuima lavnar naeqlaf, nuima lavcawv naeqlaf. Khoerghaq-anr iqbax pyaeq ma. Khoerghaq-anr gaq ma. Nawq-euq gaq-eu jeq nae khoerghaq-anr gaq-awr iqbax pyaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr, nawq-euq gaq-eu jeq hageuf-awr gaq ma. Iqbax pyaeq ma. Aqmeq. Iqbax pyaeq ma laq? Pyaeq-a, pyaeq-a. Nymq-mr maqjir nar de, heulof mr dzaw-ir-awq. Nawr gaq-eu jeq lafkhoer yawdaef daef mawf nar, iqbax pyaeq nya-awq. Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae iqbax pyaeq nya-awq. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, nawq-euq nuima lavcawv naeqlaf-euq tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awq. ยกโทษให้กับคนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ Arlawq, Sanqpaq Yeqsur mr-eu lof-aer mr nar, arlawq, nawr khawf Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr, arlawq, Kalizaq lof-aer, Yeqsur lof-aer tiqjawr sar-aer tiqjawr durlar mae, arlawq de. Ok, tiqpov par ทบทวน sher khoerjeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr gaq-eu ardanq bae jeq aqjeq laer? Miqyaer hageuf, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr gaq-awq. Nyiq jeq tiqjeq lawr. Nawq-euq nuima lavcawv naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awq. De, haegar Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 43-anr nae 48-anr keuvni gui ma. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 43 nae 48-anr keuvni aer-eu, Nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, nawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr byaeq-awq laer aertaq-euq dawq, nawmaf yagaq-euq mae. Aer heu-aq mirkhanqzaq Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq deuq heulof aerluf mae. Arlawq, nawq-eu cawq khawf, irkanr paw khawf huiqlar ngae, aqyuif aqnyir aqma aqda khawf, gaq-eu tsawrhaq-anr gaq, maqgaq-eu tsawrhaq-anr maqya gaq-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar, Sanqpaq Yeqsur arlawq, nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, nawmaf-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Nawmaf-anr byae-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awr, nawmaf-anr khaeqlar khavlar-awr, yaeqbawq-aer zmqlar-eu tsawrhaq-anr euq gharduq guiqlanq shar-awq. Khoerlof-aer mrnar, nawmaf-euq mq-euq khoertav jawr-eu Aqda-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-euq zaqdeuq-aq heulof mr ma nae, heulof yamr mae, heulof mrnya taef-a laer aertaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq tsawrmuiq-eu gharduq khawf, tsawrdoer-euq gharduq khawf, nanrma bidov lar-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, uqyaer bi yaerle-euq mae. Nawmaf, nawmaf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr taef-aer gaq nar, aqjeq-euq mrpoeq lafsawq za-eu jeq taf-eu tsawrhaq khawf, khoerlof-aer janrluf-eu maqngeur-a lor. Nawmaf, nawq-euq aqyuif aqnyir-anr taef-aer dawqcawq puq nar, aqcawq taf-aer aqjeq dzaeq-eu le. Jeq taf-eu tsawrhaq khawf, khoerlof-aer mrluf-eu maqngeur-a laq. Khoermirnae, mq-euq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda byan-eu lof-aer, nawmaf khawf byanlar-awq. Gaq-eu jeq byan-eu Aqda Miqyaer lof-aer aqdui jir gaq-eu jeq hageuf-awr nae yagaq nya lar. Arlawq, teumirnae Miqyaer aqdui-anr dawqluf mae. Ghanrcae khoerdawq-anr tiqpov par aer ma de. Ngar Yeqsur arlawq, nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, muir-eu tsawrhaq-anr deuq-anr gaq-awr, aqjox gaq nya-eu, yawqha gaq-eu jeq nae maqgaq nya. Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae taef-aer gaq nya-eu mae. Nawmaf-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Jaqbu jadoer-eu tsawrhaq deuq-anr tiqjeq maqngeur, Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq luf. Nawmaf-anr byae-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awr, arlawq, nawmaf-anr khaeqlar khavlar-awr, yaeqbawq-aer zmqlar-eu tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-eu, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae daqcoer orcoer nyani, aqyawf-anr bimuiq bipar larni, arlawq. Teumirnae Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq-eu aer ngae uqshoe gui ghae-euq Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 38-anr nae 48-anr keuvni dzawgeuf-eu oeq jeq yawkawr kawr ir ma de. Aqjeq nga aernar, nawmaf-anr muirlar-eu tsawrhaq-anr gaq. Muilar-eu tsawrhaq-anr tov lof-aer uir naeq lawnmr-aq, armyan keuvni muir muir jawr coer-eu khoer-a lawq. De, teumirnae nawq-anr muir-eu tsawrhaq jawr mae laq? Nawq-anr maqya ler-eu, nawq-anr noeqdoer-eu, yawdoer nae yawdoer-anr ghaqler ni taqlaejae. Yawdoer janr nae yawdoer jeq, yawdoer jeq-anr yawdoer jeq nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae laq? Maqbi dovlar nya. De teumirnae yawdoer jeq-anr yawmuiq jeq nae ghaqler-awq laer, Lormav sanqbof lafkhoer khawf maeqnaeq laf-euq mae arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, nawq-anr byae-eu deuq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awq. Haeq heugar aerlaf-euq tiqpov par aer ma de. Aqdui gaq-eu jeq nae-aq, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae-aq, heu maqjanr nya. Teumirnae Miqyaer-anr yaghoe-eu mae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr, yawshawr saflar sheuqghae-eu lof-aer, yawshawr saflar maeq-eu lof-aer aqdui yajanr nya mae. Smr jeq tiqjeq, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu deuq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Haeq heu de, maqmuiq-eu jeq-anr yawmuiq jeq nae ghaqler-awq. Khaq-awr khaq ghaq-eu maqngeur, gaq-awr gaq ghaq-awq. Oeq jeq tiqjeq, nawq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghaelar-eu deuq-euq gharduq guiqlanq shar-eu. De, jabu jadoer lar-eu, yawdoer jeq janrlar gar maqaer, guiqlanq shar-eu. Guiqlanq shar-awr nae ghaqler-awq. De khoerjeq ngar khawf yadaq haw ma tsaqtsaq ni nar, khoer yagaq baebae ngae-awq, keuvle baebae ngae-awq laer, ngaq-anr aqsurghaq cawba le, dzawq miqbeuv micaer aqgeu gar jav la laer tsawqpuq lar-eu lawr, paerlar-eu jeq jav mae. Aerlawr hawrkhawf, Miqyaer-or, ngaq-euq gaq jeq nae taef-aer maqgaq nya nya, nawq-euq gaq-eu jeq dawq-anr nae bi gaq nya naeqlaf laer aer ngae tiqjawr, arlawq, muir-eu deuq jawr nga, byaeq-eu deuq jawr nga, yaqkhaer yaq-eu deuq jawr nga, yaeqbawq saerlu-aer ghaelar-eu deuq jawr nga. Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu jeq nae bi gaq nya naeqlaf. Aqyawf-anr yawmuiq jeq aqjeq janrnaeq nya la? Yawmuiq jeq janr tiqjeq-aq, ngar khoerlof mawrle ngae, mawrle ngae-awq, mrtuf-eu nae le-awr nae lafnoer toeq mawf-eu beu. Aerkhawf ni-euq Miqyaer-or, nawq-euq gaq jeq nae bi gaq nya naeqlaf aernar, uirshuif shuif-awr nae, laftsaf tsaf ma สวัสดีครับ arlawq, arlawq, yawqha-euq shiq-anr shaq-anr ghaqle-awr nae lawr, heulof-aer janrnaeq nar, arsaq saqlar ngae de. Miqyaer dawq aertaq, Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq naeq-aer hawqjeq yajawq taf taef-a laer. De teumirnae, ngar ngaq-anr muir-eu, ngaq-anr jabu jadoer, jabu jadoer deuq ma ngar dzaeq. Arlawq, khoerghaq heulof jabu jadoer-a jeq yagaq ngae, nuima maqsar nya tiqpawf-iq. Aerkhawf mawrle nar, daqcawq pu-anr ngaeqcawq lar nar, khoerlof jabu jadoer mae laer aerkhawf ni khoerlof mawrle nar dawqmuiq ngaeqnaeq laf-a de. Yawmuiq paq-aer ngaeqcawq lar de, jabu jadoer laer aer-eu jeq-aq byaerdzae-aer nae haeq gar yawmuiq ngaeqcawq lar gar geuf ma. Aqmeq. De teumirnae, lafkhoer jeq haer heu-aq, yapuq yamawr mae de. Nawq-anr byae-eu, nawq-anr yarkhaq darlar-eu, nawq-anr muir-eu, nawq-anr yaeqbawq-aer janlar-eu tsawrhaq yamawr mae. Aerkhawf ni haeq heu mae. Miqyaer aqdui-anr miqbeuv micaer, aqdui-anr keuka bifnaeq laf-eu keuka khoer aqjeq nga, gaq-eu jeq, gaq-eu jeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq. Teumirnae, hae aqdui Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq kar-eu. Teumirnae, gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq-eu ardanq bae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq-awq. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, nawq-anr nuima lavcawv naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Arlawq, nymrpov-aq smr jeq tiqjeq ir ma. Smr jeq tiqjeq-aq, nuigaq anr-eu nuinoeq taef-aer sharnoeq sharsawr. คิดแต่ความคิดที่มีความรักเป็นหลัก คิดถึงความรักของพระเจ้า Miqyaer aqdui heulof doer gar khawf gaqnya-eu, aqdui khawf Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae aqjox yagaq-eu nga. Arlawq, gaq-eu nuinoeq, arlawq, ngar heulof ghae gar khawf gaq-eu lof-aer, khoerghaq heulof ghae gar khawf yagaq nga. Miqyaer noeqpoeq mae, Miqyaer shaevdzeuf bae anrnaeq mae. Uqshoe aer mae lawr yaerbof, yawdoer tsawrhaq-anr khawf nanrsar bi tsofnaeq-awr, yawmuiq tsawrhaq-anr khawf nanrsar bi tsofnaeq. Yawdoer tsawrhaq-euq gharduq yaer bi yaerle-eu lof-aer, yawmuiq tsawrhaq gharduq yaer bi yaerle-eu lof-aer, yawdoer tsawrhaq-euq gharduq khawf uqyaer bi yaerle mae laer. Arlawq, teumirnae, nuinoeq-anr dzoeqdzaq mr. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 4-anr nae 5 lafkhoer aertaq-euq, yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Sanqpaq Yeqsur sharnoeq-eu lof-aer sharnoeq lar. Teumirnae, nawr nuima maqsar-eu, nawq-anr nuima lavnar naeqlaf-eu, nawr maqgaq nya-eu tsawrhaq-anr Yeqsur teughaq-anr gaq mae laf-eu. Nawr nuima maqsar-eu tsawrhaq-anr Yeqsur gaq-eu jeq mae laf? Tiqghaq navnav noeq-a maqgaq laer aermawf-eu jeq le. Gaq mae de, gaq mae de. Yeqsur maqgaq-eu tiqghaq nav jawr mae laf? Maqjawr-a. Teumirnae, Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taqnya larni, Yeqsur gaq-eu jeq hageuf-awr nae Yeqsur gaq-eu lof-aer gaq-awq de. Teumirnae, nuigaq anr-eu nuinoeq taef-aer sharnoeq. Nuima paer-eu, nuima nar-eu, aqjox-aer pyaer khof paq nga, aqjox-aer cae khof paq nga, aqjox-aer janr khof paq nga, aqjox-aer lavpov pov khof naeq paq nga, aqjox-aer kaevkae paq nga, aqjox-aer lavnar naeq paq nga, aqjox lavdeuq naeq paq, khoerlof maqngeur, khoerlof maqngeur. Haeq teu yawqha gaq-eu jeq yawqha-anr yawqha dawqpae taq nar tov lor noeq lar mae. Aerma uqshoe ardanq bae ngae aer-eu khoer khoerghaq aer-eu lof-aer lawr. ความรักเป็นแค่เป็นสิ่งแลกเปลี่ยน ดีกับเรา เราก็ดีตอบ รักเรา เราก็รักตอบ ถ้าไม่รักเรา เราก็ไม่รัก Teu-aq shiqshaq tov lor lov lar mae. Shiqshaq tov lor dur lar lov lar mae. Aerkhawf nawr shiqshaq-eu tsawrhaq le laq, iqbaxzaq le laq? Iqbaxzaq nar tov janr-eu, Maqlaeq-a tiqtser dzaq-aer aernar, aerkhawf aqdui Miqyaer-euq zaq ma, Kalizaq ma, guiqlanq saflar paw-eu tsawrhaq ma laer aernar, haeq heu mae. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-awr, Yeqsur lawnmr-aq aqjox-aer haw-eu jeq la? Yeqsur lawnmr-aq aqjox noeq-eu jeq la? Yeqsur lawnmr-aq aqjox janr-eu jeq la laer haeq heu mae. Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq-eu aerngae tiqjawr, arlawq, nuinoeq nuima lafkhoer maqmuiq-eu nuinoeq taqbi anrlar. Nuima paer-eu nuinoeq, nuima nar-eu nuinoeq, lavtanq mawf-eu, lavnar mawf-eu, pyaer mawf-eu, yaqkhaer yaq mawf-eu, bicawv ir mawf-eu, bideuq ler mawf-eu. Khoer arhuba pala tiq ghaq lavtaq-awr nae ardanqbae ngae-aq, yawmuiq jeq mrlar-eu laer lar maeq jeq khoer. Aerkhawf, lar-awr nae tiqkhaeq jawrlar nar, Miqyaer gar kharmr-eu tsawrhaq-anr iqbax taq, iqbax taq-awr nae sanqbof bof bof-aer, arlawq, saqlaq kharngeur ghaq-anr iqbax taq, ngaq-anr khawf taq, arlawq, zawr coeq lar paq-aer, zawr deuq lar paq-aer iqbax zawr taq. Nar ngar guiqlanq shar-iq khoer, guiqlanq maqshar siq khoer-aq, micaer baf-awr nae le mawf-eu mir aqyawf jawrgar. Aqyawf khoerjeq Kalizaq pu-anr khawf le dov-awr nae-euq aernaeq ler nga. Nawmaf janluf-eu yaerbof teu-aq, tsawrhaq nae noeqdov-awr nae-euq zaqsiq tsawrganr zmq nae bofdov daef, jan jan jawr bu nawmaf teu-aq laer. Nar heugar jawr Kalizaq deuq aernaeq nga. Tsawrhaq nae noeqdov-eu yaerbof heudmq maqngeur lawr, nawr yawdaef maqbi ghofdov-ir. Heugar heudmq maqjan tsawrhaq deuq dovle-awr nae nawq-anr maqbi saef mawf nar, nymq nae dov-ir-awq laer aernaeq nae bi ghof-ir nga. Nar, guiqlanq shar-iq khoerghaq gharduq, Miqyaer-or, aqyawf maeqghof taef ceuv naeq-awq laer, sheuqdae ga jir naeq-awq laer. Aerlawr khawf Miqyaer-or, ngaq-euq nuima tsaq-eu lof maqngeur, nawr nuima tsaq-eu lof bipyeuf-awq. Aqyawf-anr tif lavpar naeq-awq. Maqpar lar nar, aqyawf-anr bi ghof-ir-awq, taedov naeq-awq. Haer khoerlof-aer bala ghawqmya siqshar nar, aqyawf โครงการ luf-anr parloq parlaer lawr tong teu yaeqbawq-aer gheu kale-awr nae-euq taq-iq mirkhanq-anr nae bi tae of-aer, bi tae of-aer nae, taq-iq mirkhanq-anr maqpar of anrlar nya. Taq-iq mirkhanq-anr maqof anrlar nya-eu taef-aer maqngeur. Arsaq saqlar ngae ghawqmyanr maqngeur-a siq, aqyawf-euq miqzaq aqkaq ma nga. Miqyaer janlar-awr nae, aqkaq ma heughaq aqma khawf mawr maqnga nyirpaq. Arlawq, aqyawf aqbur Miqyaer janlar-awr nae, nawr maeqmaeq jawrgar narhaq luf ma jir saqlaq-or laer ngaq aernaeq laf. Aqyawf-anr khawf jan-awq laer aernaeq laf mae. Haeqsher Miqyaer jan nya gar lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq gar. Haleluya! De, khoerjeq aqdui gaq-eu jeq nae maqgaq nya. Aerkhawf Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae, uqshoe aqjeq laer aer laer, guiqlanq shar caw nae, dawq ngaeqghae nae, yawmuiq jeq janrnaeq nya nar yawmuiq jeq janrnaeq-awq laer, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Teumirnae, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq-eu dzawgeuf smr jeq tiqjeq ja laer, nuigaq anr-eu nuinoeq taef-aer sharnoeq sharsawr-awq. Gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq-eu, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq-eu aer-eu oeq jeq tiqjeq-ir ma nymr pov-a. Oeq jeq tiqjeq-aq, gaq-eu jeq mawrlarni mrdov laf-eu, รัก โดยรับความรักของพระเจ้า แสดงความรัก arlawq, แสดงความรักของพระเจ้าออกมา De, Lurkaf deuvma 6 deuvzaq 27-anr nae 28-anr keuvni aer-eu, Aerkhawf, nawmaf narhaq luf-eu deuq-anr ngar aernaeq nya. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nawmaf-anr byae-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awq. Nawmaf-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer janlar-eu tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Arlawq, uqshoe aer-eu garkhawf aqcuiv durler mae. Nar, aerkhawf nae haeq gar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq mawrlar nga aernar, gaq-eu jeq aer-eu-aq, nuima-euq lafkhoer nae yabi dovlar nga. Nuima lafkhoer anr-eu jeq yabi pyeuf nga. Nuima lafkhoer anr-eu jeq, gaq-eu jeq nar aqjox nga. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Teughaq nuima lafkhoer, teughaq maqmawr lar, gaq-eu laer-eu. Teumirnae, teughaq lafkhoer paw gaq-eu. Aerkhawf, lafkhoer paw taef-aer gaq-eu maqgaq. lafnyir paw mawrlarni yamr dovlaf-euq mae. Lafnyir paw mawrlarni mr dovlaf-euq aqjeq nga aernar, nawmaf-anr byae-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awq. Gaqma laer nuima lafkhoer noeq-eu ngaeq-eu khawf maqghaq-a siq. Lafnyir paw yabi mawrlar gaq-eu mirnae aqjeq janr nga. Nawq arcar paw jawr ghaq ghawqshaq shaq ghae luf nga lafma diq naeq sher, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer. Arcuiv laqkhaq caer lar maeq-aq, tov paq laer aer ma. Hae teu mae. Dawq ngaeq-eu taef-aer maqngeur, aqlaf jir bimawr. Nar tiqpov taef-aer maqngeur, aqdui-euq daefjeq daefkawv yabi pyeuf nga lawr. Aqdui-euq daefjeq daefkawv yabi pyeuf-a de. Nuima lafkhoer gaq-eu taef-aer maqngeur, lafnyir paw mrdov lef-eu taef-aer maqngeur, tsawrhaq-euq maeqshi, nawmaf-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. De aqjeq heu-aq, aqyawf-euq maeqshi taef-aer maqngeur de. Aqyawf-euq maeqshi beu aqyawf-anr guv mirnae khawf, aqyawf aqdui-anr teunav nar maqbi paer mawf mirnae khawf ngeur nga lawr. Aerkhawf aqyawf maqjawr ngae, aqyawf-euq narkhan, aqyawf maqmawr gar, aqyawf maqgaq gar, aqyawf-euq garkawv yawmuiq jeq aerdov nya ma laq nawr. Haeq teugar nae siqlar. Aqcawq-euq maeqshi, aqyawf ghaq maqmawr gar, aqyawf maqgaq gar. Teumirnae daef nuima lafkhoer gaq-eu taef-aer maqghaq. Lafnyir paw janrdov lef-eu ngaeqdov lef-eu aqyawf-anr aernaeq taef-aer maqghaq. Aqyawf maqjawr gar, aqyawf maqmawr gar, aqyawf-euq garkawv yawmuiq jeq aer nya ma laq. Tiqghaq nav nav uqshoe aer-eu lof-aer narwar-iq aqjeq laer, laq-anr lawq dawq maeqshi-aq ngaeqmuiq naeqlaf nya gar nae, narkhan paw-aq jadoer jadoer can-eu iqbax taq-eu. Arlawq, ngar yamawr laf le gar dzeurlaf khof-a. Tsawrhaq aqda ma laer aerkhawf, aqner zaqnanq lof-aer ghae, khaqdzer zaqma laer aerkhawf ni, zaqmiq aqbur lof-aer-eu, nuima lafkhoer juir uiq taq-awr nae nuima paer paer noeqdoer noeqdoer jav-eu khoer lawr, maqja dovnaeq ni-euq, teumyanr myanr maqsiq ni, noeqtaq noeqtaq-aer, yawkaf yawshir yawbanq yawlanr noeqnoeq-aer, arlawq, jabu jadoer jadoer-aer, iqbax taq taq-aer, yarkhaq dar dar-aer jawrlawr hawr ngaq siqlar ngae narkhan paw lawr. Mawrle ngae-aq dawqmuiq ngaeq naeqlaf mae de. Yawmuiq par ngaeqcawq naeqlaf mae. Aerkhawf siqlar ngae-aq, narkhan paw-aq aqjeq-aq, dawqmuiq maqngeur, dawqmuiq maqngaeq khawf tiqjeq maqngeur-a nae, aerkhawf dawqmuiq maqngaeq-eu taef-aer maqngeur, dawqdoer ngaeq-eu khoer, aqjeq laer jabu jadoer-eu, iqbax taq-eu, yarkhaq dar dar-aer jawrluf lawr ngaq. Haeq teu-aq maqgaq-eu nga. Nawr gaq nar aqjeq-a, nawr gaq nar maqja bu maqja doer-a, iqbax maqtaq, yarkhaq maqdar. Gaq nar dawrcoeni yangaeq mae. Tiqpov nav gaq-eu yawghanr khawf ya zmq-a, gaq-eu yawghanr khoer mae. Dawrcoeni maeqshi paw ngaeq-eu, maqtsaq nar, maqmuiq nar, maqgeuf nya nar maqgeuf nya, maqmuiq nar maqmuiq. Aerkhawf maeqshi yawmuiq janrgeuf-awr, narkhan paw-aq dawqdoer ngaeq ngae-aer can-eu teu-aq, gaq-eu jeq maqanr-eu jeq pyeuf-a de. Miqyaer gaq-eu jeq anr nar, narkhan paw-aq yawmuiq nar yawmuiq mae laer, arlawq, dawq ngaeq ghae-eu dawqmuiq ngaeq-eu, arlawq, japoeq-eu jaceuq-eu lawr. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq maeqshi nawmaf-anr yaerdawq, nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq laf-eu tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq shar-eu. Teumirnae yaerbof heudeuq-anr aqjeq mawrlar nga laer nuima lafkhoer yagaq. Aqyawf khoerghaq-anr gaq-eu yabi siqnya. Aqyawf-euq maeqshi nar khoertaef maqghaq ni khoerghaq-euq narkhan noeqpoeq noeqmuiq-awr japoeq jamuiq-eu jeq yajav. Oeq jeq tiqjeq oeq pyawq tiqpyawq-aq, tiqghaq-euq maeqshi maqngeur, Miqyaer maeqshi nuima shawrjaev ni ya aer ngae, Miqyaer-or, teughaq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awq. Teughaq-anr ngar iqbax pyaeqnaeq ma laer aernaeq nya ma laq? Haeq heu-aq, Miqyaer gaq-eu jeq nae gaq-eu gar aermawf mae. Haeq nymr myavnuiv tiqpov mitaeq sher. Nawr tiqghaq paq-anr nuima nar nuima baw maqjir-eu tiqghaq nav-anr noeqdov lar nar, Miqyaer-anr aernaeq-awq. Nawq nuima lafkhoer nymq-mr myavnuiv nuiv tae-eu uqduq tanqmof-awr jawr ngae de. Miqyaer-anr aernaeq-awq. Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Aqyawf-anr arlawq, aqyawf-anr gaqnya ni, aqyawf-anr yawmuiq jeq janrnaeq nya ni, aqyawf-anr dawq ngaeqghae naeq nya ni, aqyawf-anr aqyawf-euq gharduq guiqlanq sharnaeq nya ni, bimuiq lar nya ni, nawr nawq-eu gaq jeq nae maqgaq nya ya de. Miqyaer-anr yawmuiq jeq maqsharnaeq nya ya. Aerkhawf Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae sharnaeq-awq. Arlawq, haeq teu mae. Miqyaer gaq-eu jeq. Haleluya, haleluya. Or Miqyaer-or, Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf-awr, nawq-euq gaq-eu jeq bifnaeq laf-awr nae, nawq-euq gaq-eu jeq nae bi gaqnya naeqlaf, nawq-euq gaq-eu jeq nae bi gaqnya naeqlaf, nawq-euq gaq-eu jeq nae bi gaqnya naeqlaf. Haleluya, haleluya. Aqmeq. Nawr shar maqlaq? Shar maqlaq? De, de, haeq heu tiqpov taef maqghaq nyiq pov. Arlawq, nawq-euq nuima taq-eu teu, haeq heu, ngar tiqpov par ghofler ma. Ok. Gaq-eu jeq mawrlarni ardanq bae-eu pyawq aqsurghaq laer, aqgar laer? Yawqha-euq nuima lafkhoer gaq-eu jeq. Nar nyiq pyawq tiqpyawq lawr. Khoerghaq-euq maeqshi, nawr nuima maqsar-eu, nawr nuima nar-eu khoerghaq-euq maeqshi, nar smr pyawq tiqpyawq lawr. Khoerghaq maqjawr gar, khoerghaq-euq narkhan, arlawq, aqcawq-euq maeqshi aqcawq-anr, oeq pyawq tiqpyawq. Miqyaer maeqshi guiqlanq shar-eu de, nuima lafkhoer gaq-awr, lafnyir paw mawrlarni aqyawf-anr aernaeq-awq. De, iqbax pyaeq ma, nawq-anr Miqyaer gaq-eu jeq nae gaq ma. Aqcawq-euq maeqshi, arlawq, khoerghaq-euq gharduq yawmuiq dzerdzaq yawmuiq jeq ngaeqdov nya-awq. Khoernar, Miqyaer-euq maeqshi aqyawf-euq gharduq guiqlanq shar caw naeq nya-awq. Haeq heu-aq, Miqyaer gaq-eu jeq nae gaq-eu laer aer ngae tiqjawr, aqdui mrdov laf gar yabi mawrlar mae de. Teumirnae gaq-eu jeq aer ngae, khaqmae nae taef-aer maqngeur-eu, mrdov laf-euq bimawr lar-eu. Nymr paw arsaq saq-eu jeq-ir ma. Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq-eu laer aer ngae, arsaq yawmuiq-aer saqmawf-awr noeqtmq-eu jeq, มีความปรารถนาและความหวังที่จะจบดี มีความปรารถนาดี มีความหวังที่จะจบดี De, arsaq yawmuiq paq-aer saqmawf-eu de. Khoerjeq nawr nuima nar nuima cawv garkawv jav mae de. Sanqpaq Yeqsur aertaq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq, yawshaq jeq yamawr mae. Nuima maqsar-eu jeq, maqtsaq maqdzoerler jeq yamawr mae. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 lafkhoer, aerkhawf haeq khoer yamawr ngae tiqjawr arlawq, ngar aqsurghaq-anr yangaeq cawq lawr khawf, tif, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni, nyiq, arsaq yawmuiq paq-aer saqnya ni, smr, ghoer-awr gaq-eu khoer dzeurlaf ngae navmaqtser bimyaq larni laer heulof arpyar daq-awr nae guiqlanq shar ma arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 7 uqshoe guilaf khawf tiqpov par gui ma arlawq. Gaq-eu jeq aqjox ghae la aernar, gaq-eu jeq-aq yawqjeq navluf-anr daq coer-awr, yawqjeq navluf-anr jan coer-eu uqtaf, yawqjeq navluf-anr noeqtmq coer-awr, yawqjawr navluf-anr, yawqjawr navluf-anr, yawqjeq navluf-anr or coer-eu mae arlawq. Jan coer, noeqtmq coer, or coer-eu mae arlawq. Teumirnae heulof ghae nar arsaq yawmuiq paq-aer saqnya nga. De maqjan-eu noeqtmq jeq maqjav-a, maqor coer nar arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nya. Teumirnae arsaq yawmuiq paq-aer saq muiq nya ni-aq, aqjeq nga laer, Miqyaer-euq gaq-eu jeq Uqshoe 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 4-anr nae 8-anr keuvni gui ma arlawq. Gaq-eu jeq aqjox jov ghae la laer khoergar haw-ir sher. Khoer aqdui gaq-eu jeq nae maqgaq nya. Miqyaer gaq-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq ngae heulof ghae mae. Gaq-eu jeq-aq heulof ghae ma laer Miqyaer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae haegar Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq-eu aer ngae arsaq saq-eu jeq jeq nga laer, arsaq yawmuiq-aer saqmawf-awr noeqtmq-eu jeq anr, มีความปรารถนาและความหวังที่จะจบดี arlawq. De maqsiq nawr gaq-eu jeq-anr nae gaka le laq? Gaq-eu jeq byov-ir la laq? Ardanqbae ngae gaq-eu gar nae gaq-eu jeq cuiv-ir byov-ir-awr nae maqgaq ni pyeuf-ir la laq arlawq. Panmaeq deuvma 2 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni aer-eu, ngar nawq-anr aerpaq-aer ghae-eu jeq jav-eu ma. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kalizaq armur-anr aermawf-eu jeq pyeuf mae. Kalizaq-anr aernaeq-eu jeq pyeuf mae. Ngar nawq-anr aerpaq-aer ghae-eu jeq jav-eu ma. Nawqnae gaq baebae-euq gaq-eu jeq-anr nawr byaerdzae-euq nga. รักแรกพบกับพระเยซูคริสต์ วันนั้นที่ต้อนรับพระเยซู Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae, Yeqsur-anr janlar ngae tiqjawr, daef khawf shir khawf nawr ircuf shawr ngae nan, shaq khawf sar khawf maqpov maqpar larni, yawshuif shuif-aer, yawshawr shawr-aer, yawmuiq muiq-aer, yawzif zif-aer daef ma. Gaq-eu lafkhoer daef ma laer aer-eu jeq khawf pyeuf mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngar nawq-anr aerpaq-aer ghae jeq jav-eu ma. Nawr nawq nae gaq baebae-euq gaq-eu jeq-anr nawr byaerdzae-euq nga. Khoermirnae, nawr aqgeu gar nae ga ka lef-eu le laer sharnoeq-awr, noeqpov noeqpar mr-awr mr-eu uqtaf, nawq nae yawbae mr-euq lof-aer mr-awq. Gaqdan bae-eu jeq aer sher. รักแรกพบ Gaqdan bae-eu khoer, arlawq, maqsiq, tiqghaq paq, aqbur hawle zaqguq suqghawq nar gar ir-awr nae-euq gaqdan bae-eu deuq haw-ir sher nawr, nuihaw nae tiqghaq tirghaq gaq-eu khoer shaqdaef shaqnar anr mirnae lawr, maqnoeq-eu jeq mr-a khoer, maqnoeq-eu jeq jeq mr-a, yarmof taeq-a aqyawf aqlaf nae, tsuf, nyiq ghaq lof, shaqdaef shaqnar khoer anr mirnae luvluv luvluv lof ghae mae nae, nar khoer nyiq ghaq luf tur nae bi can sher jawq jawq-aer yarmof taeq jir taq-awr nae jav gar. นั่นคือรักแรกพบ arlawq. Or, ardanq gaqdanq bae ngae-aq, 3 kirlor can khawf maqkaq, 5 kirlor can khawf maqkaq, 10 kirlor khawf dawqpae nya laer aer-eu beu. Aerkhawf, gaq-eu jeq, aqjeq cof-ir nar byov-ir nar, taeqpaq-aer maqghae gar taeq-eu khoer, taeqpaq-aer gar yarmof nawvlar jir aryaev yaev le jir khawf tiqjeq maqjanr ni bijav-euq gar hawsher. Nar, 10 kirlor aer laq, 500 เมตร armanr manr kaq maqsiq, arnav nar cawq canr yashaq maqsiq laer dawqkhof dov nya gar. Her, gaqdanq bae-eu gar ghoflar-awq. Gaqdanq bae-eu gar ghofler ma aer sher. Miqyaer-anr gaq-eu khoer lawr, tiqghaq tirghaq khawf shaq gaq-eu khoer lawr, miqsawr yawzaq gaq-eu khoer lawr, cawq gaq-eu khoer lawr, aqyuif aqnyir maernmr dmrma yawqha paeqzaq gaq-eu khoer lawr, Miqyaer gaq-eu jeq bi gaq byan jir-awr nae, arlawq, shaqdaef shaqnar khoer bi anr khof lar-awr, heu smr jeq janr laer taq nya. Tif, sharnoeq-awq, noeqmawr haw-awq. Nawr gaq ngae, nawr gaq ngae shaqdaef shaqnar anr-euq nuima keuv-euq laejae-eu nuima anr-eu khoergar of khof ler-awq. Noeqmawr haw-awq. Nawr gaq mirnae aqjeq janr le. Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu, sarkir kamq-eu, Yeqsur garkawv aqcawq-anr jamaeq naeq-eu, ghaq bif-eu, sarkir kamq-eu, tiqghaq tirghaq gaq-eu mirnae tiqghaq tirghaq cawba haw-eu khoer, nymq-mr khoerlof mrluf ma laq. Nyiq, iqbax noeqpov noeqpar, maqghoer-euq iqbax, maqgaq-eu iqbax, gaq-eu jeq maqmr dovlaf-euq iqbax, iqbax maqpyaeq-eu iqbax, noeqdoer-euq iqbax, ghawq-ir-euq iqbax, iqbax taq-euq iqbax, yarkhaq dar-euq iqbax, jabu jadoer-euq iqbax, iqbax sharpyaeq-awr, noeqpov noeqpar-awr nae, smr jeq tiqjeq-aq, yawbae gaq-awr nae mr-euq lof-aer mrkhof-ir-awr, yawbae gaq ngae, guiqlanq shar-awr, jaceuq-eu, sarkir kamq-eu, bif-awr damq-eu, shaqdaef shaqnar-anr nuima keuv-euq lof-aer of khof-ir-awq. Gaq-eu khoergar of khof-ir-awq. Haeq teumirnae, panmaeq aqduimaf nyiq deuvzaq oeq-anr nae ngaq-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar nawq-anr aerpaq-aer ghae-eu jeq jav-eu ma. Nawq nae gaq baebae-euq gaq-eu jeq-anr nawr byaerdzae-euq mae. Khoermirnae, nawr aqgeu gar nae gaka lef-euq le laer sharnoeq-awr, noeqpov noeqpar mr-eu uqtaf, nawq nae yawbae mr-euq lof-aer mr-awq. Teumirnae heugar dzawgeuf-eu jeq ardanq bae jeq aqjeq nga laer sharnoeq-awq, noeqmawr haw-awq. Nyiq jeq tiqjeq, iqbax noeqpov noeqpar-awq. Smr jeq tiqjeq, yawbae gaq-awr mr-eu lof-aer mr-awq, mrkhof-ir-awq. Gaq-eu nar aqjeq janr le nawr, gaq nar aqjeq janr le. Nawr gaq nar aqjeq janr nar khoerjeq janrkhof-ir-awq. De, mirtsaq-eu gaq-eu jeq, shiqshaq gaq-eu jeq, tsawrhaq gaq-eu jeq, heulof-aer noeq mae. เป็นแค่สกุลกันหนึ่งที่แลกเปลี่ยน arlawq. Ngaq-anr gaq nar gaq, ngaq-anr maqgaq nar maqgaq, muiq nar gaq, maqmuiq nar maqgaq. Teughaq shiqshaq mirtsaq gaq-eu jeq mae de. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, muiq-eu saflar-eu arsiq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 tiqkawv lof par gui ma. Tiq smr, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, arlawq. Teumirnae gaqnya-eu daefzir lof-aer daef-awq. Gaqnya-eu daefzir รักด้วยความรักของพระเจ้า Gaqnya-eu daefzir nar danqbae jeq jeq laer, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr gaq-awq. รับและรักด้วยความรักของพระเจ้า Gaqnya-eu daefzir nyiq, nawq-euq nuima lavcawv naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awq. ยกโทษให้กับคนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ Gaqnya-eu daefzir smr, nuigaq anr-eu nuinoeq taef-aer sharnoeq sharsawr-awq. คิดแต่ความคิดที่มีความรักเป็นหลัก Gaqnya-eu daefzir oeq, gaq-eu jeq mawrlarni mrdov laf-awq. รักโดยรับความรักของพระเจ้าก่อน แสดงความรักออกมา arlawq. Gaqnya-eu daefzir ngaq, arsaq yawmuiq-aer saqmawf-awr noeqtmq-eu jeq anr-awq. มีความปรารถนาและความหวังที่จะจบด้วยดี Deuq teumirnae gaqnya-eu daefzir heu-aq, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae, shiqshaq dawqpae taq-awr nae maqngeur de, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-eu khoer-aq, gaq-eu mirnae, gaq-eu khoer maqawq-a, gaq-eu khoer yawshaq mae, narlar mae, deuqlar mae. Aerlawr hawrkhawf, aqyawf lof-aer gaqle laer nar, haeq heu aqyawf gaq-eu jeq ya hageuf mae. Haeq nymr myanr nuiteuv tae-awr guiqlanq tiqpov shar ma. Or, gaqnya duidui-eu Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr gaqpaq-aer maqghae-eu gar, gaqnanr paq-aer maqghae-eu gar khawf gaqnaeq laf-eu mirnae, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Aqda-or, nawr ghawqshaq gaq-awr nae nawq-eu gaq-eu jeq shaevbyan naeqlaf. Nawr gaq-eu lof-aer gaqnya ni, nawq-eu gaq-eu jeq nae gaqnya ni. Or, Aqda-or, nawq-eu gaq-eu jeq hageuf-awr, nuima lavnar naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeq nya-awr, nuigaq anr-eu nuinoeq sharnoeq-awr, gaq-eu jeq mawrlarni mrdov laf nyani, gaq-eu mirnae arsaq yawmuiq paq-aer saqmawf-awr noeqtmq-eu jeq anr-eu lafkhoer gaqnya ni nawr cawba naeqlaf. Haeq-eu gar nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq-anr, nawq-eu gaq-eu jeq hageuf-awr nae bi gaqnya lar lawq. Nawq-eu gaq-eu jeq hageuf-awr nae iqbax bipyaeq nya lar lawq. Nawq-eu gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq-eu daefzir, gaq-eu jeq byan-eu daefzir bipyeuf lar lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.